Croeso nôl i'r grochan flasus ac mae'n grochan go boeth erbyn hyn achos mae Ioan a Maggie wrthi'n brysur yn coginio. Reit, brecwast mawr, 2 wy a coffi, 6.50, please. Amser torri plantains. Ie, mae'n plantains, mae'n diddorol iawn achos taswn i'n mynd i mewn i siop, so ni'n meddwl, banana. Wel, dim ogla fel banana. Dwi'n meddwl fel banana. Wel, dwi'n meddwl dim posib torri y top. Ac mae bananas go iawn. Lle ni ddangos? Ie, gweld bananas go iawn. Banana, plantain. Mae'n edrych o bananas. Wel, mae'n teulu syml o... Teulu tebyg. Teulu tebyg. Teulu tebyg. So, a trick. Torri y top. A tail. Cynffon. Cynffon. Felly torri'r pen a'r cynffon. Torri y pen a'r cynffon. Byddi to split. Dwi ddim yn gwybod o Hollti. Hollti. Lot o geiriau newydd heddiw. Dyna ni, ie. A dwi ddim yn chargio am hyn felly, so right. Diolch yn fawr. So, hollti. O, mae'n edrych o banana. Ond, dim ond. Chydig bach, ie. Ni ddim cweith mor felys, na. Ie, mae'n mwy starchy. Ie. Nawr, beth ydyn ni'n mynd i wneud? Just wneud, paratoi i'w brochets a'r spinach, pepper. Reit, so felly pupur coch, pupur melyn, pupur gwyrdd, tomatos wedi torri, nionod gwyn a nionod coch. Ie, nutmeg. Nutmeg. Yn Gymraeg, per gneuen. Per gneuen. Per gneuen, ac mae'r gair per yn golygu rhywbeth fel melys. Per lysiau ydy... Herbs. Herbs, felly, ie. A perllan ydy orchard, So, per gneuen. Per gneuen, felly ti'n gratio'r per gneuen, ie? Ydych chi'n gwybod, mae spinach yn lichio per gneuen. Ie, mae'n mynd efo gyda'r, ie, efo. Dim gwydlen i person sy'n isio cocli bwysau. Cos da ni'n mynd i melt. Menyn. Melt. Toddi menyn. Torri menyn. Toddi. Toddi menyn. A roi mewn... Reit, a felly gorchuddio y bara gyda'r menyn wedi toddi, ie? Ie, gorchuddio. So... Felly, wythnos nesaf dwi'n dechrau ar y diet, felly, ie? Ac bod fi wedi gwneud lefel o celf, dwi'n eitha da gyda'r bush, da chi'n gweld. Reit, Maggie, dyma ni na'r bruschetta fan hyn yn barod i fynd i mewn i'r popty, ond mae gen ti y plantain yma. O'n i'n mai ffrio hwnna oedd ti'n mynd i wneud, ond... Fel arfer, da ni'n ffrio y plantain, ond dwi'n mynd i roi mewn popty. Right, neu yn y popty. Mewn popty in a cooker, ond yn y popty yn dy un di. Right, felly, so ti'n mynd i roi hwnna yn y popty fan hyn, ie? Dwi'n mynd i roi plantain yn y popty. A byddan nhw'n barod mewn tua 20 munud. Nesa, y pwdin. Ac mae Maggie yn defnyddio blawd, semolina a burum i wneud crempogau o Morocco. A mae'r burum yn fe'n golygu bydd y crempogau yn codi. Yn codi, efo, wel... Iawn. Gawn ni weld,
crempog special, dwi'n meddwl. Ond yn Morocco, mae'n licio crempogiau llwyga. O, ie. Dwi'n mynd i adio... Dwi'n mynd i ychwanegu pethau o Morocco. Mae hwnna'n coch. Dim dawt. Okay. Beth ydi hwnna? Just colouring. Dwi'n meddwl, lle beth i lliw bwyd. Iawn. So. Okay. Iawn. A mae hwnna'n... Be di lliw? Lliw. Mae hwnna yn edrych yn lliw... terracotta. Mae'n troi'n wyrdd, mae'n ddechrau'n rhoi yna. Troi'n gwyrdd. So beth o dric fyna, rhoi rhywbeth coch i mewn ei droi yn wyrdd. Fy hoff ran o'r dydd. Amser cinio. Ond cyn eistedd wrth y bwrdd, ges i sgwrs efo Margaret. Maggie, dwi'n gwybod bod ti wedi bod yn brysur iawn yn y gegin yma. Faint o'r gloch nes ti godi bore yma? Hanna wedi 7. Right. Official time. Ie. Ond, cos ges i ddim o ddeud i gwir. Naddo wir? Poeni dros nos. Na, achos mae'r caffi yn mynd â lot o damser di hefyd, felly wyt ti wedi gorfod paratoi, nid yn unig ar yn cyfar ni heddiw, ond wyt ti wedi gorfod gwneud paratoi gwaith yn y caffi hefyd? Ia, nes i dechrau paratoi y caffi a am bwyd hefyd. Ia, heddiw. Ond oedd Ioan ddim efo ti'n paratoi ar gyfer y caffi. Faint o help oedd o mewn gwirionedd? Be di help? Sorry. A dwi'n gwybod rhan bod podgy yn bwyna jyst rhywbeth sy'n gwmpas rhywun efo bol mawr, ond y math o fwyd felly. Siwr os chi'n bwyta gormod hon, mae'n ddwch chi'n podgy, ond ie, felly ie. Gwybod, wyt ti wedi cyfarfod Richard a Kate o'r blaen? Naddo. Reit, achos dwi'n gwybod bod nhw'n edrych ymlaen i dy gyfarfod di, ac fydden nhw yma mewn rhyw chydig funudau. I'm right back. Helo pawb, croeso i TV, Red Lion, a croeso i caffi Crochan Flasus. Dyma cwrs cyntaf ffa pob. Llygad-du efo sbigoglis a pupur. Croeso i chi helpu chi. Bwyta efo eich dwylo. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Pan dwi'n darllen y bwydlen efo ffa llygaid ddi, dwi ddim yn meddwl am pethau fel na, bendigedig. Dwi'n smartly, ond dwi ddim yn bostio. Oeddwn ni'n eistedd yn y caffi yn gynharach bore yma. A mae yna lot o gymeriadau yn dod i ymweld â'r caffi. Lot o gymeriadau lleol. Wyt ti'n cael cyfle i glywed a siarad Cymraeg bob dydd? Dwi'n clywed lot o Cymraeg drwy'r dydd, ond dwi'n hapus i bod yn y cig. Avoidance technique. Ie, cydio, ond... No, dwi'n hapus i siarad Cymraeg efo cwsmerau. Yn Africa, dyn ni'n bwyta lot, so... Mynd ymlaen, bod yn Africanaidd heddiw, just bwyta. Ac i wedi bwyta bwyd o Africa o blaen? Do. O, ia. Mi nes i ymweld Gogledd Africa. Mi nes i ymweld Morocco, Tunisia. O, reit. Mi nes i bwyta llawer o pethau efo llawer o spice. Poethian. Yn Tunisia neu Morocco? Y dau. O, reit. Y dau, ie. Ti'n licio bwyd space le? Dwi. Ond ie. Dwi wastad yn angen tipyn o help efo yes a no. Do, Just... Oes na ffordd o
trio... Cofio. Ie, ffordd, ti'n cyfleus o gofio y gwahaniaeth. Nag oes. Nag oes. Ie, anyway, maen nhw'n neud o. Yn nhw'n neud o'n Saesneg mewn pocedi. Ac os mae Geordies, dyw Geordies ddim yn dod i yes and no. Os di Geordies yn siarad Saesneg, mae'n, did you see that? I did. Will you be going out tonight? I will. Bydde felly, so dyn nhw byth yn dweud yes and no. A dydy pobl yn Iwerddon byth yn dweud yes and no pan yn siarad Saesneg. Mae'n dweud that? Oh, you did? Oh, you will. Felly, yeah, oh, you will. So mae hynny yn, a hefyd, wrth gwrs, os ydych chi'n priodi yn Saesneg, do you? I do. Ddim yes and no. Mae yes and no yn rhywbeth eitha newydd yn Saesneg. Does ddim ffordd hawdd. Does ddim ffordd hawdd. Mae rhaid chi just cofio, os dy rhywun dweud, will you be? I will. Okay. Barod am cwrs nesa? Un dawr arall. Mae gen i un cwestiwn i bob un ohonych chi. Gyd i ddewis y cyntaf yn y canol. Iawn. Pa fwyd fas chi beth yn fwyta? Pa fwyd Fasa sa chi chi'n beth yn yn fwyta? fwyta? O, fi? I ddechrau. Ar i ddechrau o Maggie. Be ydi snake yn Cymraeg? Neidr. Dwi ddim wedi bwyta neidr. Wel, ar y reilffordd, ar y tren, ar y reilffordd yn Thailand, un diwyrnod, y dyn roi ei fi rhywbeth fel, dwi'n meddwl, ydy squid, baby squid. Wel, bendigedig, fi'n hoffi squid. Na, chicken's foot. So, dwi'n dweud, sbïwch! O, off meddwi. Dwi ddim yn hoffi sea cucumber. Right. Dwi'n bwyta sea cucumber yn South Pacific. Wow. Yn Ynys yn South Pacific. Ofnadwy slimy. Dwi'n meddwl y cwrs gyntaf yn blasus iawn. Particularly like the bruschette. Ro'n i ddim yn bwyta anything like that before. It was delicious, really nice. Wel, dwi'n wedi mynhau y cwrs cyntaf, cacen o wedi ffrio o ffa llygad yn bendigedig iawn ar y tost efo peppers. O, nice iawn. Dwi'n wedi mynhau. Reit, Maggie, mae'r cwrs cyntaf wedi gorffen, ond i'n meddwl bod pawb wedi mwynhau'r bwyd. Sut oedd sy'n teimlo bod pethau wedi mynd? Dwi'n cytuno bod nhw, achos does na ddim lot ar ôl. Na, goes. A mae hynna bob tro yn arwydd da. Da. Faint o amser nes bydd hwnna'n barod ta? O, mae'n barod rwan. Mae'n barod rwan? Mae'n barod. Reit, well i ni fynd at y gwyl sydyn felly. 2 funud a byddwn ni nôl i flasu'r pochi.